Tá sábhailteacht Bhóithre a chur cin ag Comhairle Contae Dhún agus comórtas alainne a reachtáil acu fud a chundae, bunaithe an téama seo. Tá daltaí ghaeilscoil ainain I litir canan ag dearadh a gcuid póstaer le páirte ghlacuán. Tá mar gan na pósta seániu fáhanne céir comórtas alainne agus dá le daoine fannach sáilte an Bhóithre. Seo má póstaer tarn mise trasnún zebra agus sáilte trachta. Tá sé mai a lánstan snáile agus éisteach le mar conan siad túh in sáilte. Is I ggófart le meitheal sábhailteachta Bhóithre dhún agus cumann sacr chláirse hena finne a tá Comhairle Contae ag reachtáil an comórtas, agus sé an téama mléana ná ag trasnú an bhóthir go sábhailte. Higlaat at sáilte al le Bhóithre chrasnú agus na sáilte trachta lanint. Sa darthas cai tú fis gaeilge hu mar féidir ní eco na carthú nuair tú siúlar an Bhóithre. sé céirín an Kathryn a bhí warta sprichat an comórtas seo, agus ná an dearmid gur bé spric an comórtas ná an sábhailteacht na Bhóithre a chur cin. Mar sin stad, arcar clé, agus gheis, agus bhí sábhailte na Bhóithre. Kathryn Nuacht Cúla4, litir canin.